Þegar við 14 hefum við að fylla upp í auða reyti töflunar sem við sjáum og síðan hefum við að finna út hverju fjöldi talnana sem taflan lýsir sem við hefum að finna hérna heildarfjölda f. Við byrja á að finna það strax en þessi tala hér, heildarfjöldin af f, er alltaf svo sama og loka talan í safntíðinni sem hér. Svona. En nú skulum við fylla út í töfluna og eina sem okkur er gefið er safnhlutastíðni, þessi hér. Við skulum þá byrja bara á safntíðninni. Safnhlutastíðnin hérna fyrsta er 0,15. Þetta er samt 15% af lokatölunni. Við getum þá gert þetta svona. Þetta er jafnt og þessi tala sinnum þessi. Það sem ég ætla að draga niður hérna, þá ætla ég að festa gildi hérna á þar. Og draga hérna niður. Nú er ég komið með safntíðnina rétta. Fyrsta tíðnitalan er alltaf svo sama og fyrsta safntíðnitalan. Þannig að við getum gert jafnt og þessi hér og við gætum svona fundið einhvern útreikning til að fylla inn í rest en þetta er nú tiltölulega einfalt að því okkur vantar hérna einhverja tölu sem að gefa okkur 15 pluss út tala verið 40. Þannig að við erum að fara að setja hérna 25. 40 pluss hvað er 75? 35. 75 pluss hvað er 90? Það er 15. Og 90 pluss hvað er 100, það er 10. Svona, við getum sem sanna okkur með þessu. Lagt þetta saman og við fáum vissulega 100, þannig að þetta er rétt. Nú skulum við fara í hlutfallið hérna. Þá gerum við svona. Þessi tala hér, deilt með heildinni. Dollaramerki til að festa gildið og drögum svo niður hérna. Svona. Þannig að það sem okkur vantar unni hér er bara einn heill. Leggjum þetta saman, þannig að sem örugglega gera rétt og fáum einn heilan. Og þá er taflan okkar rétt og við erum komið með rétt svar.